الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palanggungan na mga kami Islam, yarinay kami ha jaman ini amoy indimihil pangadjian kato taniukatan darta patumtum murah-murahan in mga ini nikmat sa lago-lago dahil Allah subhanahu wa ta'ala mahinang nato amoy in matakadam akahuy nato insyaallah ta'ala sarta magbunga siya lutuanan amoy dahon nato pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala hadlaw kana jadi niya hawak to ini amoy parusukuan lang tasing guru ta kalasan amoy siya rabi mga in dihil kato pangadjian dahing hambok kitab pikhi long ta tiagnaan niya ring hapuunan amoy tiyayod to dahing sin panagnaan panato nagukab sin pangadjian dahing diha Islam TV Sambuanga ha lauman long ta sin ni Daul Islam Foundation alhamdulillah biyayaon niya rin guru na to gumanap sin pangadjian sin kita niyo aturan sin pagpangasawa haagama Islam. Insyaallah ta'ala na subay kita niyo rumungdong marayaw, labi-labi na yung mga kasubulan yan, kalau ang mga makaka sila pangadjian supaya maurul nila na aturan, bang biya diin, iban kaayaran yung mga kakahinang long taamin di mapatot singuran, dahil ha mga nagkahinang si mga sila na kauna rin kato taniyo insyaallah subhanahu wa ta'ala. Di na ako magpalugay, tukbal ko in microphone, paguro na to kalasan, wayro na ruwing dahil kan Sheikh Sabir Umar, fal yatafadal siya datuhu mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palanggungan na mga agama Islam, alhamdulillah yari na isab kita niyo nakapagbaka mo in tiranan sin TV ini at tawag kat Islam TV ini. Alhamdulillah tiniya in pangadjian nato sin 5 bayaon na subatan nato sin amuin samunukan niya. Bali bihayaon amuin, maudo na to ataw katapik amuin kisulat yaon, nagkabasa niyo ra, amuin ahkamul khitbah. Imana ni aturan sin pangasawa ataw ka pagtunang. Lon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam long ni idza khataba ahadukum mar'atan faqadara ay yura minha ba'da ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. Apabila on hambuk babae kaindanan sin hambuk uso na isalingkat-lingkat do natin na din ang mga atura natin niya before siya amuin pangasawa na subay lilingan niya imbabae yaon. Amoy timaan nasin hadis yadto hatin niya subay niya lilingan hasupaya hatin niya kamusog amuin niyat niya sin pag-asawa niya babae yaon. Sebab daakan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam aun hambuk sahaba tiniya na maita siya para Rasul sallallahu alaihi wasallam long na ya Rasulullah mabaya na ko mag-asawa doon na Madina. Sakali yasubo siya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam long ni anadartaha uno kita mo yung babae yaon
long niya wala. Nalon sin Rasulullah niya, undur ilayha fa innahu ahra ay yu'dama bainakuma. Tinakitaan na muna, lilingan na muna imbabaiyan. Hasababan sin pagliling yaon at tinamuyad tin kamusog in niyat mo hapag asawa mo babae yaon at tinia amuyad tin makatundang kay mo sinamuin sobera tud amuin magpangasaw kasawap naliling mo siya amuin temu kay mo biyayan at tawag ka amuin kiyabayaan mo siya. Nain apabila lamiling ko ha babae na di man jari amuin duarwara ka mo subay on mahram sim babae at tawag ka yaun in kasumbang ni pegian. Namikyan apabila lamiling ko kaniya na ayaw ko mamayita kaniya magpahati hati niya umatod ko kaniya kumita ko kaniya karna mabaya ko magpangasawa kaniya. Nasaw pa malong taamuin di ko makatanam. Sinamuin, kitaon mo yung babaiyaon ataw kalilingan mo yung babaiyaon sung mo asawahon, na damaak kaw hababai raisab, amuin babai kapangandulan. Amuin mamayita kay mo sing kasabanalan. Sa yung pagliling at hatin niya, di manjari hatin niya, amuin wayroon kasumbang sin babae. Sabab yang langan sin Rasul Salam, amuin, mag-agad kaw at tawag ka, lamingkod kaw hambuk tampat, in iban mo babae, wala dooning kasumbang sin babae. Long si mga fukaha, long niyubaho liman arada khitbata mraatin wa galaba ala dhannihi ijabatahu, nadara ma yadharu galiban. Bila khulwatin in amina min al-fitna. Tinilong si mga ulama, hisusulong ni ataw kamakajari hatao mabaya magpangasawa ataw kaamuin makusog na tudhan niyat niya amo na yaon babae asawahon niya na subay kitaon niya babae yaon sa aniban niya in dua-duara sila wayroon mahram sim babae namikyan ang pabila long taamuin masampurna ataw kamasalamat siya din na pitna yaon. So, pamapagkira-kira sim babae at usugya natin. So, pamalong niya, lilingan ko siya. Mapitna ko, na ayaw na siya magliling. Basta importante, damaak na sa siya, hahisyo siya amuin kapangandulan niya. Namikyan, tinya makajari rin sa papag-asawa, hati niya, on, hati niya, hamindo kay mo. On dito, babae kita ko, amuin marayaw. Sampai sabutan na kaniya in mga amuin mga sipat sim babae yaon na makajari ray sabiya to kahagaran niya apabila intaw yaon nagsuy-suy amo intaw kapangandulan. Sabab on si madzato mga palanggungan na mga agama Islam. On ang bukusog tiniya insipat niya bay sipugan siya. Intaw yaon graduate siya hagyama Islamiyah Madina. Hambuk waktu biyayan 5 beses sila, hambuk barangay, kita niya imbabae malingkat. Beitan ni inalong ni mabaya na kulong ni mag-asawa, ang kita kulong ni babae malingkat. Nalong simbaba ina, subelilingan na tumadto kita niyo magpangasawa na kita niyo. Napialing ko di babae, malingkat yung babae. Hambuk waktu biyayan natin, amo nagtiaon na, bakan na amo yung babae, giantian. Simbabae amuin di niya kabayaan. Na in hukuman niya Islamin biyad to hal, makajari ha usog yaon, hati niya, ibalik niya, ipanguli niya imbabae yaon, sabab bakan amuyad din naliling niya. Sa kawain to yaon, sabab sin amon taga ilmo siya, na simabar na sa siya, teima niya na asawa niya yaon, sa kawa amuin, jimato ka niya, amuin masakit kaniya to, amuin iakalan siya. Na subera turati ni mapatong mo marayaw in amuin sungsung asawon. May tanang daakin Rasul subay kitaon siya. Sa on waktu biya natin niya na on mga sala biyayan on waktu on sala niya mga mata ataw kauno na biyayan,
Nabi mga kababayihan amo in ng mga nagninikab sila. Makajari ray sa batin niya lilingan sinusog sila, subedi to habay nila. Tinya bang pabila imaksud sinusog yaon, magpangasawa na makajari ang mga babae yaon, amo in bukisan nila, imbayho nila bat kakitaan sin amo in sung magpangasawa kanila. Ngayaros day sabi ato sin sara sin agama. Nasaw pamalong ta amuin, naliling mo yaw natin niya, ingkita mo yaon, amuin kabayaan mo, hatin niya, babae, taga-idda siya. Imana niya, bituanan ka atau kabalo ka, bihayan im babae yaon. Na di man jari hatin niya, dairikan niya hatin niya, so pamayaon pa siya idda. Sabab in pagbugit, in first magbugit in tao, na on idda niya 2 bulan. Namikyan in second, on da idda niya 2 bulan. Biyan. Sa kawa in idda yaon, hatin niya, halom sin idda, nagbubuta sin tao, na masipa, inamo imilik sin usog hababae yaon. Halom sin idda. Sa pabila long ta na ubos na in, kasiyaman adlaw, na wala ra bialik sin usog, wala sila nagsulot, nagbalik, na nahinang inamuin, pagbutas nila, amuin baynuna sugra. Imana niya, di na sila makajadi magbalik, malengkan, subay magpangasawa siya balik, iban mangunsod siya, ibang kawinan sila. Namuyad tuin, turan apabila lumabayin, 2 bulan, amuin inda. As apabila long taamuin, yaumpan sila halom sin idda yaun na makajari hatin niya amuin magpasaksi sa sila in sila nagbalik na sila. Wera uno-uno amuin kamugdang kanilan bang halom sin idda. Na pabila long tamo idda ning babae sin 2 bulan ha first magbugit ataw ka second. Pagubos biya natin niya timampal in babae yaun tinya ong kiabin kaniya simbana na imana niya burusiya. Mapinda in idda niya madto paamo in pag-anak. Mapinda. Diya hingga di siya makapag-anak, masi-masi pa siya halom sin idda. Piyagiyan. Na so pamaong babae hatin niya, kabayaan sinambok usog, sa imbabayaw na kapag butas siya atau kanabalo siya, halom pan sin idda. Pasal imbalo, in idda niya na 4 bulan, iban 10 adlaw. In balo. Amay tilon sin Allah Ta'ala Quran, long niya, والذين يذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 14 وعشرة. Yung mga sila na balo na inidda nila di sila manjari magbana na 4 bulan iban 10 adlaw. Na sa pamaon ng amo in usog mabaya kanila sinamo yaong panhalom sinidda na di manjari amo in damayrik siya simbisaran long ni mabaya ko magpangasawa kayo. Masarap yaong pa siya idda. Sa imanjari doon amuin, hinangan niya, amuin magpaandig siya. Inagi niya, hati niya, sa benartul kako ini, olong niya, hati niya, biya upama mo babae, hati niya, kabayaan ko pangasawahon. Na ito paandig yato, bakan siya direct. Atawa ka, malong niya makaubos na ko sinaidda mo, na ayaw kita kalupahi. Mga biyat to mga halom sinamuin kita biyaon. Alam sin Allah subhanahu wa ta'ala, walang niya, wala junaha alaykum fima aradtum bihi min khitbatin nisa. Di kita magdusa, hababai taga-idda apabila magpaandig kita, sinamuin, mabaya kita kaniya, sa timatagad kita sinamuin, makapuas niya idda, at tawa kaamuin, di na siya balikin simbana niya, iyaun. Namikyan mga palangungan ng mga agama Islam, tinya, in mga kaimaman ataw ka mga kaulamahan biyayan, na hiram nila in magpangasawa ko hababai taga-idda siya. Hingga amuin, maigna, mapuas na in idda niyaon.
Namikyan di man jari ha babae, atin niya, magputing siya usog amo indamakan niya magbisalong niya puwas na idda ko. So pamanabalo siya o mabayakan niya, yan pa mga tubulan ng kaupat simbanan ni atawa ka, way pa nakaabot long taka upat bulan iban hampu adlaw, na magputing siya long niya, labi na long niya, tinapuas na idda ko, sakali yaong pa siya idda. Na di man jari to ha babae, magputing siya. Sebab magdusa siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Namikyan mga palangungan ng mga agama Islam. So, pamaon hambuk babae, tagatunang siya. Impyagyan tunang ini, amoin nagpangasawa na in usugyaon. Bakan amoin biya, kabiyak santa ha mga kasubulan, nagtutunang-tunang sila ibang mga kabudyangan, hawayro panghati sin maas sin babae, biyayan. Na ini ya undiyan di mabilang damikyan, diyan manjari. Di manjari yung mga bihayan hal. Biyabaita sin Allah Ta'ala long niya, wala tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Ayaw kamo magdihil parjanjian ng mga kababaihan, sin amuin, wayroon, hati niya panghati si mo maas nila. Impyagyan niya amuin pagtunang at tawag ka pagpangasawa, amuin, gamabang ko ha, baysin amuin. Kababaihan, mamayita kaw, sinamuin, kuan long ta. So, pamaamuin, iban nila amuin, tomaas nila, ato, kaimam nila hatin niya. Pag asubo si mga tao biyayan, sin mga kababaihan long niya, biya na ino-ino kami ini, hatin niya, biya nagtaud-taud ka niya, uno imaksud niyo. Namamayita na ko biyayan natin niya, in maksud na mo ini, so pamaw mga himinan biya spokman nilang biyayan, in kami ini, hatin niya, mangayo kami anak, iba magdihil kami anak. Na din na sa mapiyaon, na suwet anton mo in amuin, hisyo impangayoon mo anak sinta uyaon, arakala mga pilain anak niya, amo in babae. Suwe nganan mo siya, suwe matampal siya biyayan. Nadamikyan natin niya, so pamaon babae tagatunang, hati piyang asawa na di manjari amuin, agon ta siya niya tunangan ta isa bintunang sintay mangudta. Malengkan long ta amuin, teikuran niya na, binin niya na biyayan, at tawa ka, nag-izin na siya long niya, di na kulong niya lamos, kawaan na long niya. Na ang pamanjari amuin, magpangasawa ko amuin, babaiyaon amuin tunangan. Hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya, la yakhtubu ar-rajulu ala khitbati akhihi hatta yankiha aw yatruka. Di man jari long niya pangasawahon sin hambuk usog intunang sintay mangud niya. Ahingga amuin mapangasawa niya na us makapagbugit sila, mapuas din na idda, atawa ka magrida na inusog yaon natin niya kawaan na atawa ka di na kulong niya, di ko na lawsan ni pagpangasawa ko kaniya. Na ang pamanjari. Niyan natin niya, matao di mga zimadzato. Amuin, tagatunang si bihayan. Naon waktu bihayan natin niya, amuin ting kabayaan ta bihayan. On waktu natin niya, tipuunta in amuin tunang niyaon. Narin na sa bapiyaon, nadakulay at to amuin kamudaratan niya. Uning kamudaratan niya, inusog ya ung kiagawan, on waktu magmahi siya, na on waktu mamuno siya, biyayan. Na maon in pagkontra haantara sin dua pamili hasababan sin babae. Iban dapat ha babae bang on datunang niya, na di na siya mag-aksip sin dukain usog, hahingga amo intay kuran na siya sin tunang niyaun. At tawa ka, amo in mag-izin na in amo in tunang natin niya, di na siya almos, at idihil niya na hambuk usog yaun. Sabab di pila in kauman na hiluhala hasababan sin babae. Naasag indugo sin mga family, dua family biyayan, hasababan sin babae biyayan. Na ing mga katay manguran na mo mga kababaihan, na subay mahali kamo, hadi kamo makapalaga sin kayo, haantara sin mga katay manguran na to mga Muslim biyayan. Sabab zimadzato to diyaon ha zaman tabihayaon, naon in pagkontra si mga dua family sa babansin amuin biyadtuin jimato bihayan.
atawa kaamo in nabubutas silang biyayan in tauyaon na wayroong palong tamasi pahaidda na imaksip na isabing babaiyaon sin usog dugain amuin magpangasawa kaniya. Biyayan. Aday na sa papiyaon mga palanggungan ng mga agama Islam na lamod din na pagmabuga pa Allahu Ta'ala subay maayad kita haamo hindi kita mahinang sabab amuin maon in pagbuno-buno at tawa kapag asag dugo habar sa baban sin amo in mga pakaragyaan asibi. Na din na sa papiyaon mga palanggungan ng mga agama Islam na tiniya subay mahal litud kita ben. So pamaong babae maliling ta kabayaan ta pangasawahon bihayan na humati na kita magpangasubo na kita ha mga maumaas ni upama atau ka mga hisi makakilakan niya unuin babayan uwirong pa nagpangasawa kaniya atau kabiya di imbiyayan sabab mataod si manzato bihayan. Kaya tumtumangkuin hambuk amuin hambuk guru biha basilan hapal sinamuin tipo-tipo. O nambuk ustad biya nagpangasawa siya roon. Pagdum sin amuin, pagtiaon, timbak siya. Miyatay, sakali imbabae, amuin, iasawa niya, takatunang siya biyayan. Nanamunuin tunang yan to. Nadina sa bapiaon, mga kataymanguran na mo mga kababayhan, subay maayad kamo, ayaw kamo, mahinang sabab amuin, makapagbuno in mga kausugan habar sa baban niyo sabab hambuk yato din ha pit na dakula jumato ha antarasin bangsa muslimin. Namikyan mga palanggungan na mga agama Islam amuin pag-asawa ini naon mga rukun niya so pamalong tain akdun nikah amuin pagtiaon on mga rukun iban on mga sarat niya. Mga sarat. Yustahabbu inda iradat aqd nikah taqdimu khutbah qablahu tusamma khutbah. Dahil na mga sunat sa pama before sim pagkawin, na khutbah na muna, biyayan, khutbah. Na in khutbah yung pegiyan, tinya, nasihat. Na in hukuman niya sunnat, bakan siya wajib. Pasal in amo in pagkawin no doon pegyan, amo in kawin, amo in pagpamung sin imam, atau ka maasim babae, atau kahisyo na in kiwakilan niya, long niya, zawagituka wa angkahtuka ibnati, upama. Fi ma taradaytuma minal mahr. Husnganan in bata yun. Ipaasawa ko kay mo, atau kapabanahon ko kay mo, in anak ko, ingan ni Fatima upama niya. Hati niya, yung suran mo sin mahar, basingan amo impiag sulutan na to. Piag sulutan na to biyayan. Alam, sinusugyaw tay maong ko. Amo yat impiagian amo in kawin. Bakun amo impiagian kawin, amo in kabiyak santa biyayan. Tinya, magsantik biyayanin usog iban mangawin niyaon. Iban siki pambiyayan, bakul sin siki biyayan. Limiling ko da uan. Tinya, long niya, Bismillahi ala millati rasulillah, upama niya. Tau ka mag-istighfar, astaghfirullah. Alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Taubata abdin zalimin la yamliku li nafsi darra wala naf'a wala ila akhirih. Pagubos siya long niya, usikum ibadallah bitaqwallah. Along sino insyaallah. Bakang kawin niya to, sunnat yan to. Amo yan timpiagian wasiya, lamuz ya din na khutbah yan to. Bakang niya to lamuz din ha pagkawin. Amo in akad yan to pegian. Sa din na mga sunna yan to, mukaddima, lamuz ya din na khutbah. Hatin niya, imana niya, wasiyatan takaw, pataptapa in pagmabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala. Doon ha asawa mo yaon. Imana niya ayaw lawgiin asawa mo. So bay hatin niya di ko mabudto pa among panumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. In khutbah pegian amuin tanagnaan niya din ang mga sunna. Amuin khutbah sin Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Hawaktu amuin nagpangasawa siya. In agi niya
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amoy tuin khutbah amoin muqaddim. Pagubos magbasa ko si mga 2 ayat biayan. Biayatan, long mo ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ini kedua niya, Suratun Nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batta minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Ini katunya, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Imana niya ini khutbah yan natin niya. Ingkatan sanglit pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sumanglit kita ni pa Allah ta'ala, ibang mangayo kita niyo tabang, partulungan, ibang mangayo kita niyo kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibang magtobat kita ni madtukan niya. Ibang magpatilibang kita pa Allah subhanahu wa ta'ala din kangian si mga ginawabaran nato. Ibang kangian si mga katan amuin na hinang nato. Hisus yung hidayatan sin Allah ta'ala way na mano siya makalong kaniya. Hisus yung ilongan sin Allah ta'ala way ro makahidayat kaniya. Magneksak siya ko, haway ro untuhan mapatot pagtag-ipunan buat malingkan Allah subhanahu wa ta'ala. Ibang magneksak siya ko sa banal tuod, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipon sin Allah, ibang daak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pag-umus magbasa ko sin ayat, ang mga nabasa nato. Ya ayyuhalladzina amanu, kamu mga bariman, kabuga kamu pa Allah ta'ala sin sabon nal pagmabuga. Iban ayaw kamu mikimatay buat malingkan in kamu, si mo surrender kamu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Namikyan, lang sin Allah ta'ala, kamu mga manusia, kabuga kamu patuhan niyo, amo intuhan niyo nagpapanjari ka niyo, din na ginawa hambuok, amo na in Adam, wa khalaqa minha zawjaha, mahuli pe panjari in asawa niya, din na ginawa baran niya, kiyawa din na baran niya. Amo na in Hawa alaihi salam, amo in Hawa, diyan. Mahuli hati niya, pe panjari sin Allah ta'ala yung mga kausugan, din na anak apo Adam, hati niya biyan, mataod biyan, na din na sabab yaon na subay patap-tapan ng pagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iban ayaw kaatan in sila sa mga kakampungan biyan. At tawa ka, ikatunya kamu mga bariman pa Allah ta'ala. Kabuka kamu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iban, apabila kamu maghimumungan, amo in himumungan marayaw, amo in di kasaktan in tay mangud mo. Himumungan mahanunod. Hasababan sin himumungan mahanunod tiya unon sin Allah ta'ala na yuslih lakum a'malakum amuyad tin ikarayaw sin mga kakahinang niyo ataw kaamal ibadat niyo. Wa yaghfir lakum dhunubakum iban amuyad tin sabab niya ikaampon sin mga pardusahan niyo. Hisu si manu siya magtaat pa Allah ta'ala iban rasul niya na siya na imanu siya magparuntungan sin paruntungan dakula. Hadarat sin Allah ta'ala. Di na sabab yaon mga palangungan na mo agamas amuyad to in mahopo din amo in siga sin khutbah pegian. In rukun sin akdun nikah ataw ka amo in pagtiaon, pagpangasawa, natong kaginis ikaysa na wujudu zawjain. Hati niya khaliyayn min al-mawani. Subay yaon hadir in usog ibang babae. Amo intiaunan yaon. So, hadir sila, in usog yaon ibang babae, yaon sila. Salta, wayroon mga nakatampan, amo in, di sila manjari, amo in tiaunan biyayan. Wayroon nakaut kanila, amo in, makalang sin, amo in, kaharo sin, amo in, pagtiaon kanila. Imana niya, tinya, bi an la takuna al-mar'atu masalan, من اللواتي يحرمن على هذا الرجل بنسب أو رضاء أو رضاء أو عدة أو غير ذلك. Subay imbaba iyaon, hati niya bakan mo
Baken niya kasumbangin usog yaon magpangasawa kaniya. At haday na bangsa, atawa ka day na pagsoduro, atawa ka amuin taga-idda in babae yaon. Damikyan, hausog, wala yakunu hadha ar-rajulu kafiran. Wal mar'atu muslima. Iban subedi maon in usog yaon. Hati niya, upama niya, kafir siya. Ubus magpangasawa ha, muslima, babae muslim. Na di man jari, hati niya, tiyaunan in kafir in usog, muslim in babae. Di man jari, haram in hukuman niya, haagama Islam. Mataw din ayatan na maita si mga pakaragyaan yaon. Sa gawain, pagdati niya, inihati niya, subay yaon hadirin dua usog, aon day sabhati niya din ang mga madhab, hiyaros nila, in wala donin hambuk biyayan. Sa importante, aon, amo in ganti niya. Ganti niya biyayan. Kadjari long tain usog yad turito hagwahula, tinayari imbaba itiaunan siya usog yaon, na subayon makaganti ka niya roon, amo in tumindag, amo in tumaymasin, amo in amon igyabi yaon. At tawa ka in babae, dito hagwahula, yari in usog, makajari ray sa bayato, hiyaros ta, din mga kaibanan imam biyayan. Sa afdal tur, hatin niya subay hadir karwa sila. Ini kadua din ang mga rukun niya na husulul ijab. Hati niya subay in wali sin babae, subay ridasya magbana in anak niya. Tinakug bayan niya biyanin amuin, pagbana sin amuin anak niya yaon. Bukan siya nalugos, niya yan. Iban, mamung siya, biya long ta, ipaasawa ko kay mo, in anak ko. Iyon suran mo siya, sinpiag sulutan na to. Na, kabulan sinusugyaon, ataw kahisyo na ingganti niya yaon, long niya tay maong kulong niya, asawa kulong niya, karna Allah subhanahu wa ta'ala, upama niya. Ataw ka, amo in kaikhlasan sin, kugbaya ko biyayan. Ini ka turukun sinamuin akdo nikah na amuin pagkabul pagtaima sin usog yaon. So pamalon sin ama sin babae ilong niya, zawajituka wa ankahtuka ibnati Fatimata fi ma taradaytuma min al-mahr. Lon sin usog yaon, qabiltu hada nikah. Taima ang kulong niyain amuin pagpabana mo anak mo kako. Yan. Na amoy tinrukun pegian. Sin amuin pagtia umbiyan. Aon din ng mga ulama hati niya di man jari gantian ilafal sin amuin pagtiaon din hadwayaon. Ikaysa na lafd az-zawaj, ikadua na lafd an-nikah. Biyan. Sa gawa, Shaykhul Islam Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, iban murid niya, Ibnul Qayyim al-Jawzi, na uno-uno lang niya basa, na makajari lang niya, tinya masampurna impagtiaon. Biya di kato, kabiyak santa, yari ako kya wakilan, tinya pabanahon ko kayo mo, Fatima, yung suran mo sin, pag piagsulutan niyo. Alam, sinusugyang taymaon ko, asawa ko siya karena Allah atau kugbaya ko biyan. Ada na sabab yung mga palanggungan na mga agama Islam na amuyad to in mga rukun amuin tu biyan. Namikyan natin na on doon amuin upat sarat. Sa before kita sumurha sarat sin amu akdo nikah na on pangasubo. So pamain tao yaon usog yaw magpangasawa, hati niya umo siya. Di siya mengat magbisara. Na uno biya din pagkabul niya ataw kapanaymain niya sin amuin tayma niya na hati niya in pagpaasawa ka niya hababai yaon. Na makajari hati niya isulat niya dilan siya ballpen biya yan ipasulat ka niya hati niya kabilto nikahaha
Ataw kabiltu hadan nikah. Ataw kalong niya taimaong kubiyan. Ipasulat ka niya. Bang di siya makabisara intaw yaon. Ataw ka mag-isyarat siya. Sinatin niya, amo isyarat mafum. So, pamakabiyak sa dapat. So, biyan natin niya okay na siya. Mag-isyarat siya, biyan natin niya okay na biyayan. Na amon taw di makabisara biyayan. Na, masah in amo in, isyarat niya matayima siya. Ayan na, hukuman sin tao, amo in akhras biyayan. Demikian amo in igab ibang kabul ini hati niya doon masampurna in pagtiaon. Amo ning kawing pegian. Magkambiya amo in kabiyak santa biyan sabang di masabuti lang niya usi kung maibada Allah. Ittakullah biyan. Lalon sin babae usog insyaallah. Na in kaibanan kato biyan sa babansing kaawamanta na amoy ting panayma ita amoy ting kawin. Na bakun niya ting kawin, in kawin pegian, amoin yariya ko kya wakilan, pabanahong ko kay mo in anak ko, atawa ka papamanahong kay mo Fatima, yung suran mo simpiag sulutan niyo. Alon sinusog, taymaong ko. Ha, kugbaya ko biyayan, ataw kakarna Allah subhanahu wa ta'ala. Na in mga pakaragyaan niyaon, hati niya, di manjari maglangulang ko biyan. So, pamoon anak mo biyan, on bagay mo. Long niya bagay, ipasaw ko kayo min anak ko. Na di manjari paglangukanin biyan to, tayo maun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di manjari, biyara, long mo, on asawa, long ibugit takaw. Na tayo maun dayad to. Di manjari paglangukanin mga pag-asawa, long ipaasaw kayo mo, atawa ka, magbugit kita upama niya biyan. Na di manjari yad to. Long sin Rasul Sallam, long niya, salasun hazluhunna giddun wa gidduhunna giddun. At-talak, wa nikah, wa rigya. Di man jari long niya paglangugan long niya intong kaginis. Malong niya langog siya taymaon matutud siya. Ini kaysa na amuin at-talak. Tinya langugan mo asawa mo, long na ibugit takaw. Taymaon niya dati niya pal kawahida ito, pal karigiya. Di man jari paglangoy ibugit takaw biyan. Bisa langog taymaon matutud. Taymaon sin Allah subhanahu wa ta'ala matutud siya. Di man jari maglangog magbugit kita biyan. Sebab hamazab sinamo in Abu Hanifa makapamugolong mo magbugit kita atau ibugit tako biyan, ibugit tako nakatuko pamug sin hambuk gila sa hambuk lilingkuran mo biyan. Na taymaon na yadto nakatuka mo nakapagbutas iban asawa mo, di naman jari, di na mahalal kay min asawa mo yaon, hahingga makabana siya rugen biyan. Sa dugan mazhab ya mga mazhab sin Imam Shafi, na makajari hatin niya amuin, hatin niya bisa long ta nakatuko, atau nakapila ko nakapamung sin magbugit kita, hambuk ra waktu, hambuk ra atampat, na bistahon niya ito nakaminsan. Hamazhab sin Imam Shafi, biyan. Nang kan di manjari paglangugan yaon. Sa gawa, bang babae magiyan, long ni magbugit kita. Tinya babae magiyan. Nabigyan pa makahanggatos, di tayo maun sin Allah Ta'ala. At tinya impagbugit, ilawang hausog, biyayan in kwan. At tinya usog im manjari mamugit im babae. Malingkan im babae, makajari na siya mamugit ha, bana niya, ikay sa apabila imbana niya bulaog. At tinya di mag-ibadat pa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini kadua niya, apabila bana niya, hati niya, maikot di silang pagdihilan amuin mga gasto biyayan. At tawaka, niya biyayan, na apabila long ta amuin, di na siya tud mabayaha amuin bana niya un. Na apabila long ta amuin, di na tud siya mabayaha bana niya un. Mikibugit na tud siya, na subay niya, ibalik in alta bakas piangunsud kaniya sin bana niya. Supaya imbana yaon, mausal niya na isa, hatin ikapangasawa ni harugay babae. Pagka biyugit siya sin asawa niya. Bihambuk waktu, o nambuk babae di matang, Rasul sallallahu alaihi wasallam, long niya, ya Rasulullah, mikibugit na kulong niya, habana kulong niya. Nalaw sin Rasul kaniya, long niya, long niya, uno long niya imbakas piangunsud kay mo, long niya lupa. Long niya balikan na kaniya lupa niya. Ubos ang pakomig siya. Amoy timpiyag nga na amuin khulao.
haamuin ha kita fikihi. Na pabila babae mamungit, na di na maharo sa tayo magbalik ka mo sa lama-lama niya. Di na manjari. Biyayan. Ini kadua ni amon di manjari paglangugan na an nikah. Biya to lang mo ipaasawa ko kay mo intay mangud ko. Ato kay ipaasawa ko kay mo in anak ko biyayan. Bisan langog tay maun sinallahu ta'ala matutud biyayan. Ini ka tunia amo in so pamaon kaya bugit mo asawa mo biyayan. Maglangog ko balikan takaw. Nataymaon sinallahu ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala yadto. Bisan langog halong pangatayan mo taymaon yadto matutud biyayan. Matayma yadto. Apabila usog in namong. Ang mga sarat sinamo in pagtiaon upat ka ginis. Ikaysa amo in sarat niya na ta'inu kullim minad zawjin. Subetan tun in usog yaon magpangasawa, iban babae pangasawahon. Arakala o mga taymangod sin usog yaon, mga usog daysab. Atawa ka, ang babae yan o mga taymangod ni babae. Subetan tun tun siya tiniyanganan, long niya. So, ipaasawa ko kayo mo, in anak ko, subay mo tudnganan. So, ipaasawa ko kayo mo, in anak ko, Sharifa upama niya. Nganan mo tud siya biyan. Namikyan sa pamalong tain, amon usog isa, gimaban ha, bay sinta uyaw na tiniya, magpangasawa siya, tiniya magtunang yaon, na, sobe, ibayta sinam ispokman nilang biyan, at tiniya, yari kami at tiniya, mangayo anak, ubus magdihil anak. Nganan mo in anak yaon, amo hisyo indiarani usog yaon, nganan mo tud siya. Arakala ontay mangud niya biyan. Na sobe, taturat niya, sarat yaon, sin kasampurna, sin amuin, pagtiaon. Na intain yaon sa pamalong ta, yaon na kaaga din usog yaon. Bisan di siya nga na tudlo mo yaon, usog yaon. Namon yaon naglilingkod yaon. Atawa ka, imbaba yaon, naglilingkod siya, impangasawahon na mo, ataw kapangayoon na mo, anak, amo yaon naglilingkod yaon. Na mafhum na ito, at niya kahatian na yato. Ini kadua amo inden hasarat sinamo in pagtiaon piagian, na riba kullu minaz zawjaini bil akhar. So, bay riba in usog, kung bayasin usog yung pagpangasawa ni babae yaon, damikyan kung bayara isab sin babae, ina mo magbana siya usog yaon. Di man jari ipaglugos, biyayan. Di man jari lugos ang biyayan. Hangkan hadisin Rasulullah niya, long niya, latong kahul ayam atau kaayimu, hatta tusta'mar. Walal bikru hatta tusta'zan. Di man jari long niya amuin, pangasawahon, atau katiaunan inhambuk babae, amo imbalo ka, atau kabituanan ka, bituanan biyayan, hahingga amuin ridaniya. Hahingga ridaniya biyayan. Pasal iyon, pagbidaan sin budyang iban amuin, bakas na nakalabi amuin, kung biya mga balo atau ka mga bituanan biyayan, na subeto natin ni asubunto din baran nilang biyayan. Unulong ni, kabayaan mo, subay pasambungan sila. Kabayaan nila ataw ka din nila kabayaan. Magkambiya budyang asubungan siya, at pabila din na siya magkaiba, na okay na siya. Tinya okay na siya. Tinya, pasal on waktu biyanin babae budyang na masipog siya sumambong biyayan. Sa pabilang ta, di na siya magkaiba, manaikod na siya biyayan, na mabayan na siya. Mabayan na siya. Illa sagir minhuma. Malainkan imbawa bata, babae, tinaway pa siya na akil balik. Pabanahon sin, maas niya. Na makajarya to hati niya, bizan, bakang kugbayan niya, hati niya, hati niya, basta bakang pa siya akil balik. At tawag kaon sa babae, amo imaato. Imana si maato ini on waktu. Hati niya, o magdatang kaniya among pikilan bakang marayaw, biyayan. On waktu hati niya, katiyaban na isa si mga waktu niya, biyayan, marayong pikilan niya. Sa o magdaratang kaniya, pikilan bakang marayaw. Maato, biyayan. Nadamikyan iyaw na ta, pabila pabanahon siya, na bisan hati niya, bakang niya rida, amuin, wali niya na sadzain, amuin, kamuang kaniya, okay na yan, biyayan.
Inikatuday na mga sarat sin pagtiaon, ay yakida alal mar'ati waliyuha. Subetud amuin, mangawin kaniya amuin maas niya. Atawa ka, suberi datud kugbaya si maas sin babae bihayan. Kugbaya, bakan siya nalugos bihayan. Apabila long taim babae, nagbana siya, sin nalugos si maas niya, bakan kugbaya si maas niya, wali niya, na bisang panatiaon silang sin imam, na dusa at kahaba sila maghukuman niya, zinara siya. Hangkan, mga kaanakan na mo mga kababayihan, na suway tuda mo kamu kapag agyang kamu si mga maas niyo, bilang yato pagtaat niyo, ha, dua maas niyo. Apabila on, kabayaan si maas ta amuin, ikarayaw kato yadto, salta hati niya. Sabab imaas kaya nga tan niya uno ikarayaw ha anak iban, di ko niya pakadto namon ikamudarat kay mo biyayan. Sobera tudatin niya kug bayasin. So pamaong kabayaan ta usog biyayan. Na di mabaya maas ta, ayaw kita lumugos. Sabab ikanar katayad to. Di man jari lumugos kita biyayan. Lausin Rasulullah, la nikaha illa biwaliyin. Di masah impagtiaon, subay kug bayasin ama sin babae. Wali sin babae. Subay kug bayan ni biyayan. Na pabila long taim babae, nagbana siya, hawayroon waliyan, nagpatiaon siya, haginawabaran niya, hawayroon panghati si maas niya, ataw kaong panghati, habukan sila taayon, ataw kamuwafik sin pagbana sin anak nila niyaon, baka nilang kugbaya, na inhukuman niya, zinara inhukuman niya. Al-iyadu billah. Zina. Nadamikyan natin niya, di sabat niya mapatut ha maas, atin niya timbangan ta inhukuman. Tinya imaas sa pamaong kabayaan sin anak tayo sa biyaya natin niya, baragama siya, nakasod siya amuin mga sipat, sin usog amuin, marayaw hatin niya, baragama, iba marayaw impalangay, hadisin Rasulullah long niya, in sya'akum man tarbaw na khulukahu wa dinahu, fadzawijuhu, wa illa takum fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Banglong niya damatang kanilong niya, in usog long niya, marayaw impag-agama niya, marayaw impalangay niya, nataymaan niyo harendi ini na mo in kakausan nila. Yan. Banglong na din niyo taymaon ha, susungulong niya, makahinang long niya, pitna dakula hababaw singgil lupaan. May taunin pitna. Napabila nagbabaya, kabayaan sin anak mo yaon. Ubos di ko mabaya, naon wakto hatin niya magdakop na sila, na kialawgan na ko biyayan. Hatin niya, malugos na ko magdihil sin wali sa baban sin amo. Ataw ka di ko magdihil wali, na dusa rain amuin makawa mo biyan damikyan dusa rain amo makawasin anak mo yaon sa hingga dikaw hatin niya magrida sin pagbana niya usog yaon na di hatin niya mahalal kaniya in usog yaon. Na di na sabab yaon mga palanggungan na mga agama Islam lon sinallahu ta'ala wa ankihul ayama minkum. Hatin niya fala ta'duluhun na di man jari hatin niya sa pamaon na mabaya anak tabiayan us kabayaan sin anak ta hatin niya dami kita lang ayaw ko di ako mabaya usog yaon upama niya na aampain anak mo nagbabaya na iban usog yaon na lang sila wa ankihul ayama minkum hatin niya bang in mga anak niyo mga kababayan mga balo atau kabituanan natin o nakabayaan nila na subay magan niya subay ipapana na kanila ning kabayaan nila niya na supaya di sila makahinang sin zina atau kamakalayo sila na dusa pa Allah Ta'ala yan namikyan lang sinallahu fala ta'duluhunna ayaw niyo lang yung mga kaanakan niyo sin pagbana nila apabila mabaya na sila magbana biyayan. Yang langan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Imana niya, bang sa upama kita, maasim bata. Hati niya, o nagpangasawa. Sa nagpangasawa yaw natin niya, baragama, ibang marayaw in adat niya, sa dita tumayima ka niya sa baban si miskin si upama niya. Ataw kapirata siya sindi niya kagausang biyayan. Na magdusa kita pa Allah subhanahu wa ta'ala. Unin dusa ta, ikaysa dusa ta pa Allah subhanahu wa ta'ala sabab may ta in pag-asawa piyang daakan sin Allah ta'ala piyang daakan niya yaon. Ini kadua dusa ta pa Rasulullah may ta makapagdusa kita ha Rasulullah sabab in pag-asawa din ang mga tarika din ang mga kakahinang nibiyayan. Ubos langan ta in anak ta di makapagbana ro na usog yaon upama niya. Ini katunya dusa ta anak ta hati niya piyang daakan sin agama hati na imbabay bang akil baling na makajari na siya magbana pag-ubos langan mo siya biyayan para mabayan na siya. Damikyan dusa mo ikaupat niya dusa mo usog yaon mabaya huminang nga sunna sin Rasulullah ubos di ko mabaya sabab ikaw inakatampan sin amuwa di makalaw si maksud nibiyayan.
Nah, dia na sabab yaun, lawan si mga ulama, apabila piangasawin anak kong biya, dati niya, wala mo siya tayo masawaban si miskin upama niya, yan. Apabila pangasawan na isa, biyad to rahati niya, ikarwana, hadi dia ko manay maikan niya biyan, ampayin anak kong mabayan na magbana, maig na ingkapatot si maasin usog, si babae, sin pagwali niya, makakadto na paapo niya, ataw katay mangud niya biyan, ataw kaisyo na din ng mga amaon niya biyan. Amaon niya pa, ama, di man jari amon apit pa inayaon. Amon usba piagiyan. Maiging kapatot sin ama. Apabila nakarwa na piyang asawain anak niya, tinya dami siya tinya ayaw kulong na di kulong niya pabanahon long niya usog yaon biya ini. Na maiging kapatot niya magwali. Biyan. Na din na sabab yan mga palanggungan na moaga ma-Islam. Ini kaupat din na amuin, syarat sin pagtiaon subeon saksi. La nikah illa biwaliyin wa syahiday adlin. Di masah fala yasihu illa bi syahidaini adlain. Di masah in pagtiaon sube on dua saksi amo in adil in mga tawyaon. Imana sin adil yaon amo in tao wala bakas mo na kwansin magpuputing. Wayroon bakas mga maasiyat matampal na hinang niya among kikita si tao biyayan. Amo yatin pegyan adil biyayan. Di magpuputing, di mangakal, di katana mo in, di magmamaasiyat, amo yatin adil biyayan. Sa kawalon si mga ulama zaman tabihayaun, di na mga sunna na subay patawuran lang niya in saksi, sabab hati niya kimulang na in kaadilan hawak to tabihayaun. Nahangkan in mga pagtiyaw ng mga hotel, mga kwanyaw, mataud to di mga witness, in pagtiyaw sa babansin, amo in amo yatin agad nila, amo in mga mazhab, si mga kaibanan din ng mga ulama bihayan. Mura-murahan mga palanggungan na mga agama Islam, amo in magmumpaat katutan niyo in mga pakaragyaan yaun, amo in nasabot na to hatungol sin amo in pag-asawa, mura-murahan hati niya magmumpaat katutan niyo katan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Yadto na yung mga aturan na sabot siguro na to amuin aturan sin pagpangasawa long ta tawa sin pagyanon niya long niya pagtunang atin niya aon man jari magtunang makawa aturan sin akamata buko namin magtunang long ta mag sinyal sa jabihan pag-uus magtuy na makadin hambuk pahambuk ayun ito rin man jari hanggang sara akamata na inedto mga palanggungan na mo kami Islam mura-murahan long ta nakakawa kita rin dito ang mga pangadjian hasupaya in kita misan maon in pag long ta paghambuok sin dua tao usog iban babae habang mayan halal habang mayan haaturan kabayaan sin Tuhan Rabbul Alamin kimukugdan haamoy in pamiat sin pamo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yadto long tain namin sa rayaw-rayaw ang mga upihan sing kita niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala kabuhi na to. Manjari, hari pa kami ang mga mamaid kaniyo katantan, itukbal na mo in salam doa. Kaniyo katantan, hawak to ini, amoy in imaalop ka mo insya Allah subhanahu wa ta'ala. Makakawa kita niyo rin di muna-muna pangadjian, sarta, pamintangan, iban amoy in makakawa bahagi sin parkala sin kita ini karena amat tim maksud sin kami amoy in magsaw-saw kita niyo sin nikmat dahil Allah subhanahu wa ta'ala amo na yung pangadjian dahil agama Islam insyaallah subhanahu wa ta'ala na salam doa kaniyong katan bukon sadya amo hindi long taha ini lauman sin lupa sambuangan ni maalop ka mo waktu ini wat malengkan sampai pa kalayuan madto pagwahula amoy in nag-ukab sin internet nila long ta insyaallah na salam doa aray sabsing kami maun kaniyo katan mura-murahan mong man kita niyo piyahaba sin Allah ta'ala yung pangumulan nato supaya mataod pa yung mga mahinang nato karayawan din di hababaw sing gumini insyaallah subhanahu wa ta'ala tumao din ang malibadat nato amoy in lutuanan long ta di magkabalos insyaallah subhanahu wa ta'ala na manjari balik ko pa kuro na to namin microphone magbalik amuin magkhatam sin programa sin kita niyo hawak to ini karena amad to sunna sin ni Daul Islam program long ta amon na Islam TV Sambuanga tiap-tiap aon mag-lecture long ta siya in mang hindua
na lumamod kita ni insyaallah subhanahu wa ta'ala, manghindua apa Allah subhanahu wa ta'ala, mangayo taufik ha waktu ini insyaallah. Fal yatafaddal syekhana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستغفركم آمين يا رب العالمين الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك رضينا بالله ربا وبالإسلام دين محمد النبي ورسولا اللهم إننا أمسينا منك في نعمة وعافية وستر فأتم علينا نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه ربنا افرغ علينا صبر ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم من أراد لنا سوءا وبالإسلام كيدا فاجعل كيدهم في تضليل وهلاك والموت يا رب العالمين اللهم من أراد لنا سوءا وبالإسلام كيدا فكيدهم ورد كيدهم في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.